Hello, baba de? Nung ba kma mi ano ba sa pho mchi yang na mi? Asuh nung no hamyag ye tongmo. Nini bkha wo ba kma mi sa pho nung ba uaingsouhmai yang na mi? Asuh de ong ha nini bkha ba? Aini baoh ye hamyagmung ba nini khaphang wo ba sa pho kroi kha de? Asuh ang nung no maya ong ye, hor hing ya sal hing ya khe, hor pho hor klauma muhtroi thanng ya khe ye, nini kau rao uaingsouh ye ma tong ou. Nini baoh ye ang juge ni mkoih ni muhtoi klái ye ma tong ou. Nung ba mang mi sa pho mchi ya ong na mi aini bkha no ba? Asuh jora wo nung no hamyagmo aini khaphang wo choung ye pho lamai ya. Nung no ang asuh khe maya ong ou, ang sa pho lamai ya. Aini hamyagmo le thoi ya ha ni no nini loge yo tong nai. Tre khasouhmo pho paithaoh mi kroi, jonom ni se nini baoh ye sei. O aini khasouhther, nung no no ang le aini jibon sungha ni loge song hing ye nung no no uaingsouh ha. Nung pho tre aini Likey.